Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 421 пациенты. 76-мӕ коронавирус сбӕрӕг кодтой. 33 рынчыны сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны инфекцион корпусы ис 18 сывӕллон ӕмӕ карджын 16 адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг кодтой аст сывӕллонмӕ ӕмӕ карджын фондз адӕймагмӕ. Реанимацийы ис дыууӕ сывӕллоны. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 453 адӕймаджы. Референс-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 34 адӕймаджы. Дыууын иуӕй сты улӕфӕн аппаратты бын.